Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужасько мон, Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ватсаса 10 миллион манет висъямын Ижкар администрациын тудвулы дасяськон улсын. Кытчы кутӥське уксё, кыӵе урамъёсын улӥсьёслы чакласьконо луоз. Шаерын улӥсьёс ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны быгатозы. Удмуртия мукет кӧня ке улосъёсын ӵош бадӟым проектэ пыриське, ӵапак со улсын коньдон но висъяськоз. Пиналъёслы «Ӟечбур» газет вуоно арын толшоре 90 ар тырмонзэ пусъёз. Кыӵе воштӥськонъёс ортчизы та аръёс куспын, тодӥз Татьяна Трофимова. Нош Ижкарысь арт-резиденциын «Тулыс бал. Урод виръёс» пьесаез лыдӟон ортчиз. Кужымзэ эскериз, нырысетӥ кичабонъёсын пыласькиз егитъёслэн «Юмок» театрзы. Табере радызъя. Матэктэ тудву. Солы дасяськон ужъёс кужмоятэмын. Кар администрациын иворто: бадӟым вулы дасяськон улсын ватсаса 10 миллион манет висъямын. Уксё кутӥське ульчаосысь лымыез поттыны. Роман Вагинов азьланьтоз. Ижкарысь Первомай ёрослэсь ог люкетсэ калыкын Болото яке Сырьясь инты нимало. Котькуд тулыс татысь тросаз урамъёсын, корка мурӝолъёсын ву пуке. Соин но та ульчаосысь лымыез тросэн поттыны тыршо. Лымы шунаны кутскем бере уж мыноз канаваосты чылкытатонъя но. Тудвуозь ужано луоз Ленин но Первомай ёросъёсысь 70 пала урамъёсын. Кышкаськом, губече пыре ву. Туж трос. Лымы шуналэсь вуэ, милям шурысь уг вуэ. Надежда но соин ӵош одӥг коркан улӥсьёс тулыс кутсконысен шугъясько. Соослэн корказы вылысь лымыез но ӧз утялтэ. Баракын улӥськом но. Полмы пуксе отчы. Ну, в общем, урод. Урод. Баракын. Крышамы вообще усе ини. Ум сузяське ноку но, а потом кышкыт. Огпол ветлӥзы вал но. Это, кышказы тубе но, ӧз ни тубе, если пе тубид ке, дак шиферез отчы усёз шуса. Нош табере тани бадӟым ву доразы вуоз. Чакламъёсъя, туэ тудву кужмогес луоз, но шугъяськонъёс вайыны кулэ ӧвӧл. Куазь но умой возиське, музъем зол кынмемын ӧвӧл, ог 70 сантиметр мында. Бадӟым вуэз куазья воштӥськонъёс но кужмо зоръёс ӧз ке луэ, оштолэзьлэн кыкетӥ люкетаз возьмано. Запасы снега позволяют говорить о том, что паводок будет чуть выше среднего многолетнего, чуть выше. Самые ранние пики паводков, которые были у нас за 50 лет наблюдений, шли от 3 апреля до 6-8 апреля. В основном паводки проходят с 10 апреля по 27-28. Это примерно 75% паводков. А поздние паводки приходятся на начало мая, со 2 по 5 мая. Их всего там 14-12%. Нимысьтыз саклык висъяськоз вить ву объектъёслы, со Ижысь, Камбаркаысь но Пудэмысь тыметъёс, Воткинской водохранилище но Брызгалово гуртысь Сьӧд Мурча шур. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош тудву вакытэ кузётэм 11 тыметъёс понна кыл кутозы ёрос тӧроос, иворто элькун МЧС-ын. Соос Дэри, Кизнер, Яр ёросъёсы интыяськемын. Быдэн кык кузётэм тыметъёс Камбарка но Сьӧлта ёросъёсын, нош Якшур-Бӧдья тӧро кыл кутоно луоз ньыль прудъёс понна. Азьвыл верамын вал, шаерысь кузётэм тыметъёсты мылкыд карисьёслы сётыны дась шуыса. Нош соос ӧз сюре ке, прудъёсты кырозы. Шаерын улӥсьёслэсь ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны юрттозы. Удмуртия мукет кӧня ке улосъёсын ӵош бадӟым проектэ пыриське. Ӵапак со улсын коньдон но висъяськоз. Асьсэлэсь малпанъёссэс улӥсьёс поселени кивалтӥсьёс дорозь вуттыны кулэ. Муниципал кылдытэтъёслэсь куриськонъёссэс кутыны кутскозы куартолэзе. Валамон, вожвылъяськон радъяськоз, устооссэ проектъёсты быръёз нимысьтыз комиссия. Нош вормисьёс 1 миллион манетозь коньдон басьтыны быгатозы. Нимысьтыз саклык висъяськоз сюресъёсты но ву сӧзнэтэз лэсьтон, урамъёсты югдытон, спортэн вырон интыос радъян ӵектосъёслы. В первую очередь, для чего этот проект? Чтобы, с одной стороны, значит, ещё больше вовлечь граждан в управление территориями, а с другой стороны, это уже к нам вопрос, адекватно реагировать на вот такие инициативы и участвовать также рублём в этих инициативах. Элькун тӧролэн верамезъя, таӵе амалъя уж шаерамы мынэ ини. Азинлыко ӵектосъёслы коньдон висъяське Ува, Сарапул но Алнаш ёросъёсын. Озьы ик Александр Бречаловен пусъемын вал, конкурс комиссия одно ик синйылтоз ас кужыменыз но коньдон проектъёсы пыриськыны дась муртъёсты. 5 сюрс пала шаерын улӥсьёс куашкан калэ вуэм юртъёсысьтызы выльёсаз выжозы. Федерал программа 2019-тӥ арысен 2025-тӥ арозь ужалоз. Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службаезлэн ивортэмезъя, улонниосты воштозы 2017-тӥ арозь аварийной лыдъям юртъёсын улӥсьёс. Можга карын, Можга, Сельты, Вотка но Сарапул ёросъёсын куашкан калэ вуэм юртъёсы ӧвӧл шуыса ивортэмын. Пусйыны кулэ мукетсэ но. Вужъёсысьтыз выльёсаз выжтон уж софинансирование амалъя мынэ. Озьы федерал бюджетысь шаерамы 3 миллиардлэсь ятыр коньдон вуоз, со борды 107 миллион манет пала элькун бюджет ватсалоз на. Вӧсь луизы сюрес лэсьтӥсьёс, соос вылэ пулъёсты нуись КамАЗлэн прицепез бекмыльскиз. Секыт учыр пусъемын толон Ижкаре шунды пуксён палтӥ котыртӥсь сюрес вылын, иворто ГИБДД-ын. Руль сьӧрын 1980-тӥ арын вордӥськем водитель вал. Солэн КамАЗэзлэн прицепез со вакыт сюрес вылын ужасьёс вылэ бекмыльскиз, ньыль адями вӧсь луиз, соос эмъюртэ вуттэмын. Ижкарын казиноез но азарт шудонъёсъя клубъёсты шараязы. Соин сэрен 10 мурт ӝегатэмын. Та видео кун пуш ужъёсъя министерствоысь ми доры вуиз. Соя валаны луэ, казиноын ял карисьёсты полицилэн но вуэмез шӧдтэк шорысь луиз. Следовательёслэн верамзыя, та ужез 10 адями бергатӥз, нош кивалтӥсьсы 33 аресъем Ижкарын улӥсь. Соослэн вал казинозы, азарт шудонъёсъя вить клубъёссы но тросэн лыдъяськись шудон терминалъёссы. Нош ветеранъёслэн элькун госпиталязы кузьымъёс вуттӥзы. Та юртлы «Память поколений» фонд 4 миллион манет эмтӥрлык басьтӥз. Фонд ньыль ар талэсь азьло Валентина Терешковаен кылдытэмын, со вань ожъёсы пыриськем ветеранъёслы юрттэ. Кылсярысь, мийым юрттэт сётэмын вал 8000 муртлы, верало фондын ужасьёс. Элькун госпитальын арлы быдэ 2000 пала ветеранъёс эм но реабилитаци юрттэт басьто. Нош выль ваем эмтӥрлык трослы капчиятоз диагностика ужез. Ижкарын нылпи парламентлэн нырысетӥ сессиез ортчиз. Пинал парламентариос асьсэлэсь сюлэм шугъяськытӥсь ужпумъёссэс ӝутӥзы. Сессилэн ужаз пыриськизы Кун Кенешысь депутатъёс но кивалтӥсьёс. Соос кивалтэм улсын кенешонын пӧртэм удысъёсъя секциосын радъяськизы. Пиналъёс синмысь синме бадӟымъёслы улонэз радъян сярысь малпанъёссэс но ӵектонъёссэс вераны быгатӥзы. Асьсэлэсь азьлань сюрессэс, азьлань улонзэс уг герӟало асьсэ ёросъёсынызы, асьсэ гуртъёсынызы. Соослэн потэ кошкемзы бадӟым каръёсы, и туж ик трос мылкыд уг каро мыныны дышетон удысэ яке лулчеберет удысэ, малы ке шуоно, трос гинэ шуг-секытъёс шуыса. И со бордын асьмеос, конечно, ӵош кариськыса ужаны кулэ, и нылпи парламент, егитъёслэн парламентсы, и асьме кун парламентмы. Нош пиналъёслы «Ӟечбур» газет вуоно арын толшоре 90 ар тырмонзэ пусъёз. Кылем даурысь 30-тӥ арын «Дась лу» ним улсын потыны кутскем газет удмурт пиналъёс понна тужгес арлыдо издание луэ. Кыӵе воштӥськонъёс ортчизы та аръёс куспын, тодӥз Татьяна Трофимова. Адӟиськом, тани фашистъёслэн провокацизы Испаниысь фронтъёсын азинсконъёс, октябрь дасясько, эксэйлэн быремез, куд-ог заголовокъёс, а тани ортчиськом ке. Таӵе йыръянъёсын иворъёс «Дась лу» газетын печатласькизы 1937-тӥ но 38-тӥ аръёсы. Кылем даурен ӵошатыса, туала издание капчи, тунсыко но валамон пичи лыдӟисьёс понна. Бамъёсаз валтӥсь интыын нылпиослэн гожъямъёссы. Удмурт кылэз тодӥсь пиналъёс перозэс волятыны ӵапак «Ӟечбур» газет бордысен кутско. Ас вакытаз «Удмуртия» книга поттоннилэн кивалтӥсез но Юрий Кузнецов юнкор вал. Солэн нимыз 1987-тӥ арын газетлэн данъян книгаяз пыриз. Нунал но уг ортчы вал, кызьы вот газетэ уд келяськы кыӵе ке но заметкадыя, кыӵе ке но юмореска, кыӵе ке но статья, и сыӵе возьмаськод вал, конвертэ лэсьтыса ӧд на вутты почтае ведь, нош возьмаськод ини, печатлаллям-а ӧвӧл-а, печатлаллям-а ӧвӧл-а, кыӵе шумпотоно. Аръёс ортчемъя газетлэн нимыз но, вылтусыз но воштӥськизы ке но, куд-ог рубрикаос но конкурсъёс туннэ но уло. «Вунонтэм гужем» ӵошатсконлы, кылсярысь, 50 ар тырме ни. Юбилеез пусъён улсын туэ со паськытгес радъяськоз. Финляндиысь касьтэрен огазеяськон нош ик милемлы коньдон висъяз, «Вунонтэм гужеммылы» милям туэ тырмиз 50 ар. Сомында ар мынэм ини милям та рубрикамы. И котькуд ар ми сое ялӥськомы, и пиналъёс, отын ми тыршомы возьматыны «Ӟечбур» газет пыр потэм, дано луэм адямиосты. Берло лыдӟисьёсын кусыпъёссы юнмало интернет пыр. Егит корреспондент Светлана Ерёмина йыг-йыгаськем сэрег усьтыса трос тунсыкъяськисьёс люканы быгатӥз ни. Пиналъёслы тунсыко кизилиос сярысь тодыны, мар ке выльзэ, и ми малпам выль рубрика шоу «Йыг-йыгаським», тани сыӵе деревяшкамы милям но вань. ВКонтакте вамын ми опрос усьтӥськом, пиналъёслэн кинэн тодматскемзы потэ матэгес, и соос быръё. «Ӟечбур» газет юбилейзэ пусъён улсын тросгес пумиськонъёс школаосын радъялоз. Ӵапак сыӵе кенешонъёс бере газетэн эшъяськисьёс но йыло. Удмурт кылэз дышетӥсьёслэн лыдзы кулэсмон шоры учкытэк, издание анай кылын гожъяськись выль нимъёсты усьтэ. Редакциын ужасьёс оскыто, азьланяз но луоз мае лыдӟыны. Уго пиналъёс вожмаськыса сямен почтазэс выль ужъёсынызы тырмыто. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Тулыс мылкыд, кышномуртлэн шӧдонъёсыз, вирлэн шудэмез, яратонэз возьман. Ижкарысь арт-резиденциын «Тулыс бал. Урод виръёс» пьесаез лыдӟон ортчиз. Кужымзэ эскериз нырысетӥ кичабонъёсын пыласькиз егитъёслэн «Юмок» театрзы. Мынам нимы Дарали Лели, и мон табере режиссёр. Мон пуктӥсько спектакль. Ачим аслым пайми, и паймытэме потэ тӥледыз. Дарали Лели режиссёр гинэ ӧвӧл, «Юмок» театрез кылдытӥсь, «Тулыс бал. Урод виръёс» пьесаез гожтӥсь, валтӥсь ролез шудӥсь. Шунды тусъёс пыжо, бичато монэ, провокация ӧвӧл-а та? Мынам нылкышнолэн сямен кадь ӧвӧл соослы пумитъяськыны. Быдэс улонлы усьтӥськем нылкышно яратонэз, шуныдэз, праздникез возьма. Возьма гуртысь кафеын. Мон али шуак шӧдӥ. Валай кадь, мар уг тырмы. Ойдо кытчы ке бал радъялом. Огшоры юон ӝыт ӧвӧл, зэмос бал. Тунсыко текст, огласянь туж матын улонлы, но соин ӵош аспӧртэм диалогъёс, гипербола амал синкылиосты серекъямлэсь поттэ. Шат луэ вераны, мар со зэмос яратон. Яратон со вылӥын, инбамын лобӥсь ӧрӟи кадь, ноку но уд куты. Нош тынад, хозяйка, лобамед уг поты. Ахал но Махал. Со лымшор палась кык дальнобойщикъёс. Ну, как эксперимент, со туж умой, потому что читка. Ну, кельше отын вань, конечно, моментъёс, но мыным ке формат читки мыным аслым этот, ну, не близкий, потому что мон до этого выступать карисько вал, отын больше действиос, и мынам кылъёсы действиос борды прикованный. Ну, чтобы синергиез мед луоз шуыса. Вот, и соин мыным, монэ кызьы ке но сковывать каре то, что действиос ӧжыт. Озьы верам могу. Мон вообще нырысетӥзэ, и мынам ӧвӧл маин ӵошатыны тае, соин ик. Тӥ кырӟась, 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 кырӟась. Уг адӟиськы кырӟамдэс. Нош мон кырӟась. Уг адӟиськы. Мон али уг кырӟаськы, соин дыр. Шудӥсьёс пӧлын туж тодмо адямиос но. Туала удмурт эстрадаысь кизили Эльвира Панченко ассэ ик шудэ. Сыӵе утрированный, пафосныйгес асме. Куд-ог дыръя серемме кутэме уг лу, малы ке шуоно, сыӵе серемес учыръёс-а, мар-а, кылъёс сыӵе басьтылэмын сценариын, кудъёссэ мон ачим ӧй верасал улоным. Тӥляд такой страсть, кудзэ тӥ шудӥськоды, может, со тӥляд даже ӧвӧл, но прямо сием. Читка ортчиз. Али та толэзьёсы гинэ кылдэм театр нырысетӥ кичабонъёс пӧлын пыласькиз. Нош куартолэзьлы ини егитъёс спектакль дасяло. Ужзылэн нимыз театрзылэн кадь ик — «Юмок». Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош Ижкарысь зоопаркын гондыр сайказ. Татын ужасьёс тулыс вуэмез ӵапак соин герӟало. Зоопарке вуэмъёс но Гоша гондырез адӟыны быгатӥзы ини. Нош синоптикъёслэн чакламзыя, та арняе шаерамы шуныт возиськоз, куазь южтолэзьлэн пумызлы укшалоз. Арня кутскон нуназезэ термометръёс 2–7 градус шуныт возьматозы, нош уйзэ 4–9 кезьыт. Та лыдпусъёслэн виссы кулэсмоз арня пумын. Озьыен, уйин 3–4 градус кезьыт луоз, нуназе 3–4 градус шуныт. Лымы но зор усьыны быгатоз кутскем арнялэн шорысеныз. Та выллем ик куазь луоз шутэтскон нуналъёсы но, ватсаськоз тӧл. Нош та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматском огдышем дыре. Ӟеч луэ.